Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan Alaya, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Alaya, dimteng itibiyag ko ti jakpulos ni namnama apasamak, nga iso matirason no apay nga imadayo ti boyfriend ko. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leia, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakit din, no saan ka makaumay iti daytoy a family reunion tayo, insan. Kababain matun ayan ano sa anak nga umay insan. Sa anak lang harudan nga imay idi na palabas a reunion. No kasta, nawaya ti oras mo ita. Ay, awan nga minin trabaho. Anya, kasano nga awanan ti trabahom ako nam? Kunak man no stable jay kumpanyayo. Ay, wan nga rod insan. Ngam saan mo't, ado kami anaikat iti trabaho. Ay, isun samot tan ti maysa a makagapo. No apay akimutong ka, insan. Medyo, ay, nagrigat ti awan trabaho na niya. Ay, wan nang runa, no naruwam ka nga ada trabahom. Ay, insan, saan mo ka di nga intugot jay jowam? Ay na insan, agpada kami ang naawanan iti trabaho. Ah, kasta ka di? Nalipatam ka din nga iso tinangisar kanyak iti trabaho kay di akumpanya. Ay, uray iso? Apektado? Daksang gasat nga ron. Uray kumano siya klaang tinaikat. Ay, unay mo't daytan. Ang, di ka agladingit. Makabiro kayong tupay iti trabaho yung. Sabi ko ma, insan. Wan. Sige, intasang wan dagiti daddo maakakabagyan tayo. Han, agsao kamot na. Nakakonsentrate ak nagdadrive, Han. Saan kamot asigod akasta, anak ka uli mo? Ado lang kami ti papanunotak. Kaya't daka kumaamam-am mo dagiti kakabagyak ijeriyon yun mi. Saan pa'y nga itati umno apanawan? Uray bimabakal ako matitoy lugan mo Inuray nakmadlatan iti-igit ti kalsada. Mabayinak pa ilang ka dagiti daddo maakakabagyam. Anyang iti rupak nga iparang ko kadakwada. Awan trabaho. Jakam mo, no kasano ang magastusak ti plan-planuan takasar. Inton sumaruno atawan. No apay mo't ngamin adwa kayo kan ni Ramon ana lay off. Ay, jak manam mo na nang. No apay anapasamak daytoy. Anya ti plano yu ita, may papan iti kasaryo. Jak amo kin ni Ramon. Padak mo't mariribukan ita nanang. Mabalin nyo pa imot nga itantat ti kasaryo. Dayta ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Saan kami pa'y ngamin anang rugi anak urnong. Saan kayo mo't nga agap apurang agkalay sakit? Kaya't ngamin ni Ramon nga agkasar kamin inton sumaruno at tawan. Agkita kayo pa iti pagtrabahuan nyo. Tiaramidam ita, papigsaam ti pakinakam ni Ramon. Parte ti biyag dayta, panubok ako nada. Hello? Hello? Namin ano kan ngaw awagan. Ngam di mo matsong-sungbatan. Pasensya ka na. Asino dagita mangmangag ko akakadwam? Pabarkadak na gito'y. Agiinom kayo? Inawis na klaeng. Kunak man numapanta makimisa ita. Sikapay laeng, at medyo nakainom akon. Imbagam kumana sapsapa, tasan ka ngay nuroray. Pasensya ka, Han. Unay kamutan. Saan ka din nga gungat? O sige, mapan kan makimisa. Tayo tuloy may pitag-inom ka dagiti barkada. Anya? Sigod ani Ramon ti kadkadwak ang makimismisa. Ngam ita, kasla si madot matan. Amangan mat no na-depressed. Uray siyak mat insan. Ngam jaklat taliwayan ti makimisa. Ibagam kan kwa na nga iti panawan nga adda pagdaldalanan nyo, wano panubok.
Nasaysaya at lata no umay makimisa. Ibagak to Ay, imbagta nakita ka dito'y simbaan insan. Adda kadwak amagmag na nga agang with inton madamdama. Nagmalmalum adinak intex ni Ramon nanang. Amangan mat no busy. Saan ba't asigo da kasta? Maawatam lata. Tada nga rod pagdaldalanan na. Kaya't ko nga ibagakan ko na. Nga oray saanan amatuloy ti kasarmi inton sumaro no atawan. Ang mga nuday tapay ti pampanunutan na iso akasta. Wan nga rod nanang. Masyanak matkan ko na. Kat anya nga iti planom ita. Kat agbiro kak ay iti sabali ang trabaho. Katuan saan agaputa na ikat ka iti trabaho? Kat sumardeng matan ti panagtayak ti lubong mo. Papigsaam ti pakinakam mo, anak ko. Hello? Hello, Lando. Hello, Leia. Kumusta? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Mabalin ka di matasaan. Nakalagip ka man? Mabalin ka di ngagsarita ta? O sige, kalpasan ti trabaho, agkita ta. O sige. Long time no hear, Leia. Wen nga ron. Ang gayam, nadamag ko tinapasamak iti kumpanya pagtrab-trabahwam. Ado tina lay off. Nadamag mo? Ay, sayang di kumpanyayo. Medyo nabayagan. May saak kadagiti na ikat. Ah? Di nakmanangawan iti kasta? Pudno. Isungarod nga awan trabaho kita. Ay, sayang. Manumatan atawan mo na nagtrabaho ijay. Wen nga ron. Mabalin ka di atulungan na ngagberok iti trabaho. Ada nga mini of offer mo idi kanya. Ay, awan pa ita. Ngam, padasak nga ibirukan ka iti trabaho. Talaga? Agyam anak Alando. Saan kalata nagbalbaliw? Nasaya at kalata. Wala, mangantan. Ayun gayam, kumusta kayon ka ni Ramon? Okay kami, Mat. Iso na lang, tagpada kami analayo. Anya? Ay, unay matdaytan? Ala, saan ta na pagsaritaan day kaabanag? Tani, makapalading. Ayun nga ron. Kakaisuna nga itatalang ang nagkita. Anya nga tataramidak insan. Saan nakmatan akong kontakan ni Ramon? Ay na, insan. Di bisitahan mo ni Jabalayda. Talag-aday tati plano. Naapektaran sa amatan. Gapo itipan na kalay off yo. Ay, makiininom kadag iti barkada na. Banag asaan namat nga aramidan iti. Ay sus, madidaytan, insan. Iso amapan ko kasarita. No nagsarita kayo ko ni Ramon na kaanak kaksak baya pimanaw. Ha? Pimanaw ni Ramon, tata? Saan na ka rin nga imbagbagakin ka? Saan nakakinasarsarita? Doon alawas tinapalabas. Pasensya mo, jay ka nakakliya. Dalaw ko nga may, kalpasan na naikat iti trabaho na saan na matagtagaray. Agpada kami iti kasasaad, tata. Ngam tuloy lata at ibiyag. Kinapudno na, agbirbiro kak ita iti trabaho. Saan kayo nga agpada iti kinatao, balasang kao? Apay ang pinanawan nak ni Ramon. Adi man la nagpakpakada. Urayam ata, agpalawag tumot lang siguro. Nasakit da ito nga naramid na kanyak, tata. Diyak laing pag-arup ang maaramid na kanyak da ito eh. Ada siguro rason ni Ramon no apay akalat-latan nga imadayo. Kasanon dagiti plano minanang. Di pa nagkasarmi. Maawatam kumahan ni Ramon. Imbati naklatan iti kastoy a sitwasyon. Kasano inton addan pamilyami. Panawan nakadilatan iti tenga ti dilobyo. Ay na anak ko, kas itinakunag. Maawatam kuma, ti kaayan ayat mo.
Good news, Leia. At dan nakita ka trabaho aparakan ka. NGO daytoy. May sa community outreach center. Padasak man nga rod ti ag-apply. Saan unay adakkel ti sweldo? Anam, amok aparakan ka. Tumulong ka kadagiti ubing kan babae at dumaldalan iti krisis. Saan ka di nga di pay kat mahilig kan iti kastoy at trabaho? Wan, pud na dayta. No kasta, daytoyin ti gundaway mo. Agyaman akta concern ka Lando. Kinapudno na, gayam ko jay manager. Isong ag-apply kan. Ado at talaga tigayim mo Amom, oray no addan boyfriend mo. Napatagkalat ta para kanyag. Ar-aramidag daytoy, kas gayim mo. Wow! Dito ka diti baro at trabaho? Insan? When insan, para organize sak iti seminars kan support groups. Uy, wish come true para kan ka. Saan ka di? Ngamin, kastoy ti hilig mong aramidan. Wan nga rod, ay na agyam-yaman na kinilando insan. Lando? Sino dayta? Agar-aram kanyak idi college days ko. Okay. Ang di mo liplipatan nga addan boyfriend mo. Kan agkasar kayon inton sumaruno atawan. Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Pimanaw ni Ramon. Anya? Pinanawan na ka? Wan insan, jak amuno sa dino tinapanan na. Uray dagiti kakabagyan na. Saan da maibagan no sa dino ti ayan na. Unay matday jaya na tao. Kasla saan alalaki. Takrot gayam. Kabuteng na gayam dagiti dumteng akarit iti bihag. Wan nga rod insan. Kagurak man day a boyfriend mo. Ang anyangay nga rod. Apay, orayam pay lang nga agsublikan ka? Di mo to pay amo. Nusublyan na ka, wano saanan. Insan, meet my fiancé, ni Lando. Hi, Lando. Ay na, namam mo kamatlaangan. Same here. Naragsakak am-am mo dagiti kakabagyan ni Leia. Ay, Leia, yam-am kadagiti nataengan kakabagyan tayo ni Lando. Katwan mat insan. Yamin, te amuda, ni pay laramon ti boyfriend mo. Ay, jak tupay amuno sa dino ti ayan day at tao. Ay na, naragsak kami amakaam-am mo kan ka, Lando. Welcome to the family. Ay na, agyaman na klaunay. Good afternoon, ma'am. Sika ti bagbaga di sekretaryak abisita. Juan. Siak Laya. Manager kagaya man iti daytoy nga NGO. Kalpasan ti pito atawan. Ita ka lang ang nagpakita. Binirok ko tinapinta sa gasat ko, iti syudad. Sana ko na nagpakadakin ka. Gapo iti amak ko. Akaguram ti desisyon ko. Pinanawan nak iti panawan akasapulan ka, Ramon. Pakawanin na kumalaya. Si kalatati ay ayatak, aging gaita. Mabalin ka di nga agsubliakin ka. Tabuklen tamanen ti arapaapta, amadaan itinaragsak a pamilya. Addan ka ayan ayat ko. Nakakita kagaya man ti kasukat ko. Wan, nilando. Kat plano min ti agkasar. Leia. Nasakit a pinanawan nak idi Ramon. Inururay ka. Ngam saan ka nagparparit na.
Iso alading itak. Gapo iti kawan mo. Napukaw ang naming pinsan ti panagayat ko ken ka. Aklunek. Basol ko, Leia. Kunak no adda pa'y subliak. Ngem awan gaya men. Jak impagarup nga agpakita pa'y kanyak ni Ramon, Mr. Lonely, kat iti pa'y mismo nga opisinak. Ngem daytan tinaudi a panagkita mi. Tuy pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko raamak ti kinapigsa ti pakinagam mo, anang sango kadag iti panubok adimteng iti biyag mo. Iti panawan asimmo ko ni Ramon, sika tinatured alimaban. Saan la aparaken ka, ngem para itinasaya at amasakbayan nga agururay ken ka. Nilando anang suporta ken ka iti panawen nga awanan ka, tarigagay ko nga agnanayon ko ma, tiragsak ti relasyon nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti nagan Alaya, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.